kenapa ia mau dalam kamar genting walau asai sataan lemah ikut sendiri nadok mahilaku nasib kenapa berantara aduh andikan darah lagi semarin apa atau kulit mata saka pagi yok hasil nama sana yang kabulawang bupataya taruh dan kaji masa ay saka manas surang kau ay pendek ay matut bangkai di sisi aku
Sabi makanana sa kapag-adiin sa mainis sa may pitagin nakalungan ang pisliyan natangkadaon Kaulawang kumataya, kaumayang kakanala, itamanano na ang bukti ang iyamaita. Naayaranong kaurakan kasaya namang sa takong na narumuho sa kasalilod anabang pati dagam unawaga nakahanang wala maaginang balikan siya mga Magulang tayo masinig Kailanguaya pananan Kamu mangudek anong bayan Kamaula na magito Anabi ng baw ng kusanan Anak daw ko namin Tama mo
Asulis muluk talamaan Sadada takai mahlay Tiga ino say kadiyase I know Nausupililan niya Asik kadiyasa Sadarana kaulung
Awang muda pakai kau bapa nak beriman Gadadiku yang sayyidina lihat nas Isninusiku ya Kenapa sendara kamu Kenapa merasakan hidayah Dari Muhammad Kenapa merasakan Sadar